iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama dito'y programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayanyo, sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Julie. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkal mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panagasawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawen a panagden nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. May saa pulis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag-duty itulod nakpa iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawen a panagden nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalancham ka din? Wan, nalpasan. Kitaom dita kabinet. Nakahanger. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Ingka ibalisan ititimba. Tagpapudutakmatan itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmatan kan ka. Taidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte ko na agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Boy. Kita man. Ni. Awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Ni, adamanan. Ngam, sabali mat anambar. Urayan ka inton lunch break ni. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay tuwalya ko na. Unay batay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron mahari. Jack matlag hitsan. Tayo. Tapos may waras ng tipaho. Adto titaya.
isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ah, ay parehas ta Mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laos. Ay, disturbo mo't da ito yan, tatumanix. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh Mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops, oh, sapaw. Sapaw pa'y ijay, ops. Ay. Tungit! Ayos! Sa wakas, Mare, nag-hits kan. Wan nga rod, mare. Sige, taya-taya manan. Taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? yak mo Adda pa'y siguro, kitaam ijay likod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan, nagdengdengak, nagprito ak iti bangus, sako sinagpawan iti rabong, dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasangay. Ay, inton bigat nga rodan sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya, katno kaaw-awid mo lang, ita, agduty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iso asyak pala ti agduty. Isunan tumot inton bigat. Kasta ya. Wen. Ala, isaganam gayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't kan, nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikat. Awan mo't kan ti klinik dito eh. Kaslamat lads dag ito eh. Ay naglokon. Dayjay, addagad iji abanda. Agdamagak man. Ni Bert samat dayjay. Wan, ni Bert nga agpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga agduty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balay boy. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Ha? Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga min ti guard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Ha? Anya kumangay. Awan na sakit abakrang ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga no nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak ti luklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay.
Awan mo't na isagana ditoy. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrag ije klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbako na ije barangay hall. Ngam madamdaman ton. Taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan ta perfume ko. Apay nga wan ditoy. Ay na. Usarman mo't tamatamboy. Day taman ni o. Mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan. Nang ikabil akon. Ingkabil kon itilugan mo. Nay, si kamot mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay. Wan mare. Kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa. Tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta mare. Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit laang akanito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulerete akman mo't baset tapno presentable. Ala-ala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya amadamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumatikalukan nga aramidak. Di ka gararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensyak. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na. Ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayat ti adda karbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Ken laglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Iso nga agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta si patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka. Asino mat ti babaim. Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitak. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita! Sige! Oh. This one nakpay maminsan taag sinatan. Natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit. Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae. Ha? No kabailam, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bet. Sa anak amabutangkan ka. Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramitan yaw. Tata, Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Anyan tikas taga-aramid yo, Julay. Itapay, tadadakilan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod no na. Awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anakat. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak mi. Agasawa kami, gapo kadagiti anak mi. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan mi. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sa mi. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. Julay, Puno mat, saan ka di?
Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray ag babae. Aramiden na ti kayat na. Taaramidak mat ti kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Ingka man sukunan di anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya? Nakadamagaman. Basta da nang idanon kanyak. Saan na nasken pa amamuan mo asino. Ingkakit kita ti anak mo. Magawa, taamangan no insukunan ti bataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikasta. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki. Na sumuro taken ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidam ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatingad mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kon kulamkit din. Agpudno ka man, Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, ay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaang nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinakmaten am mo arispetuan nga inam. No kayat yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insuko mon ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta! Si Kalara, nay mo. Sige! Idanon nyo! Saan lang ang alayat-layat ikas tayo? Idanon nyo! Natangsit ka na. Huston, boy! Di mo palaluan ti anak mo. Pangasim. Nagpadaan yung agina. Gatal kayo kitya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y pangasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No, agsaw kayo. Kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na. Rinukar mat ti kaunggan nyo. Agaw ka, Julie. Tamangan tayon. Juan, Anya kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmosar. Sakbay asumrek kayo iti pagadalan. Jack mabisin. Mga anak kun iti kantin. Mami, tay kwartak ngay. Awan kwartak. Ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pakalakay. Ket no inikan kamat idikal man. Inalampay ti 3,000 iti wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat. Kat no 2,000 laang tinalak. Oh, mitlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Day to'y ket palagiplang ken kawan. Lolo, Nuan niya kumadagiti makit-kitam asaan na nasayhaat kadagiti dadakkel mo. Di mo kumararamidan. Ngimkit day agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat maging araramidak, Lolo. Damami kan dati ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasayaat ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaasay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat maibagay kadakwada. Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak. Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsingpet kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta,
At dantumot may panakal mo inton makiasawa kan. Lolo, Balasang ka na paok. Adakan iti husto atawag. Isong agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam di ta panunot mo. Day. Ay, July! Agurigor kan sabay. ah? Pagkunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mampaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigor kan sa. Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man tasan ka manin anapan nakisugal. Wano awanan ti isugal mo. Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan wano pagiinuman ti papapanam. Kaslasaan ka adi adal at tao. Kan pimababayan ka pa'y mga rod anak kaw. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Isa arumbang na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbang agibalas ka. At kayat ko asawan ket aglalaki kamay. Teramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya no anyaman ti diyo nagkinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kideng. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami. Ngamin isu ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarek. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko, kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pan nakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumok mo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas tapno ipakitam akabaalammet nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin,
Dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Kan maysa, talaga asikatilugi, ngamin babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, kan iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak at kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo kat agparinyo kayo kadagiti vowsyo. Lagi penyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdenayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.